Dodolong le dodolong no. Wow! Hey everyone, lamsogo norok jotono ani vlog o, hwnkhe chwng tabuk ani ma bai boro thang tong hwnkha khe, norok thangte thangte nuknai chwng boro thangwi tong, tei boro thangwi tongnai chwng ma bai kwnwi no himwi thangwi tonglaio, tini khe mami song khe swkang swkang no thangsa. Hwnkhe chwng boro thangwi tong, chwng khe church o thangwi tong. Eko thang phuru kisisa video chagrimani amano. Ama hai chakna rwngya bo. Tini no first time bo ano video chagwi tong hwnkhe kisa yakrok kwlwijak obo to aswk chagwi rok loi kwrwi hwnkhe hai phano borok ang chakdi hinwi ringwi chak rwkha. Hwnkhe naidi ko chini church chwng bo paimani yak ulo ang kisisa video chagwi twi haimani chini miss wngkha mom songno mami songno bo khaklo kaimani hinwi phunugwi tongo. Hwnkhe bo phirok lai phuruni eko. Borok khe last o, hwnkhe first o tungsuka adino, watwi wama jora phano adino khe kisa tungphlaka hinwi ang khe dadi nogo thana hinwi bongsa swkang swkang dojak ta. Hwnkhe thangwi tongo eko chwng naidi thangwi paiwi tamo tamo khai tamo tamo khai norok nugwi mannai. Tanana tana bwswk mankha. Wah, hola khe samo kana. Tei ko. Siri. Yang khe imon ni, imon sok kanmani. Bini osok size ma kiting kiting. Yang khe chikon chikon khe. Iyo chikon sa kanmani. O kotor kotor khe sama nana. Dodolong le dodolong no. Wow! Hwnkhe obo khe sanjao berai tong phuru eko sabai malai khe naidi obo khe chini parani ani bai. Bini cheraino first time tini nugo hwnkhe kisa bo bai chengra rok thwngwi tongmani cute wng tongmani siring khe tongo bo. Hwnkhe oboni yagulo khe naidi chini nokni cherairokni entertainment video. Am khai nang dada. Nung amo khai. Ang tamo khe. Ei, abuya. Wa mayo, ang di biang sak sele binjak. Abuya, hari ya. Ya, hari. Ya, hari. Nta se gundi wngkha na se. Wama munjagwi dai. Nta se gundi wngkha na se. Ee, nta se gundi wngsla. Wama, wama sabre. O tamnai. Ah, papa. Oh, tamni koi, koi, koi. Tamni hinwi hadi. Tamo ekhereng nang oro? Abo tamo hinjanai? Iko, iko, iko. Eh, eh, dadi, dadi, hai dadi. Abi, abi, abi. Dari din ta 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 phaya hin ta dari. Din tai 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 ta. Din tai tai ta. Din tai tai ta. Din tai tai ta. Ai kham tam nai thoma rwsa nai rwsa bo. Mwsa nai mwsa bo. Saila kwrwi kha. Eh, kan thang ta khe. Kayen thang kha. Kayen thang kha. Ta, tin ta ta ta, ai da. Tin ta ta ta. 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 Ah, hini, hini, mo da, mo da, mo, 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 hiya ko. Bini ama se hi, o botol se yaphar botol khe. O. Sogwi ya kudo te. O. Nang na hinjak na. Nang na pho, nang phina pho. Ama, ta hai rok. Yang kana hari guitar sarung pho, ya kaya. Experiment khaini bo bahai khe pungno hwnwi. Baba. Kaitia, kaitia, kaitia. Oh. Hinkhe naidi obo khe next day o, muya rwgwi tongo iko thapa o mosdeng chanani hinwi iko moso khe puila no dengwi paijak ba tabuk muya bo mungkha hinkhe oro bolwi rwkha moso bai muya. Hinkhe muya mosdeng ready. Hinkhe chwng tabuk phungo mai chana bagwi tam tam tongnaidi. Obo khe bora ani mami bwsa rohormani. Hinkhe borok ro mixer machine nosto wngthaka hinwi sini mixer rok kwrwgwi naphaimani aboni bagwi chwngno kisa rohorkha bora. Hinkhe obo baino tini chwng mai chanai. Hinkhe tam tam tongnaidi. Chini tinini phungni maio iko obo khe bora tei muya mosdeng. Hinkhe tei obo khe kangrok bai alu miya horo songmani ang. Hinkhe baja hai khe ta hinkhe bo khe muya chakhwi. Hinkhe chwng tabuk phungni mai chasinai. Hinkhe tinini video ani o swngni sitwng. Haino hai next vlog o malai phirani rok bai. Bye bye.